Eccu, à st'ora quì nant'à Via Stella hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Perchè à st'ora quì hè l'ora di i Sapientoni. Ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella. Passemu una piccula stonda inseme tutte e sere, ghjuchendu à i Sapientoni è belle squadre stasera, attenti, attenti. Ricevemu i Chjami Aghjalesi. Bon, prima squadra, l'anziani di i Chjami Aghjalesi, incù Mai Pesce, Vincenti Bonci è Paulu Felice Nasica. On peut les applaudir, s'il vous plaît. Merci. Piacè di riceve i Chjami Aghjalesi pà ghjucà è pà festighjà i so 40 anni. 40 anni. 40 anni di... Da luntanu. 40 anni di canti, canti. È ùn c'eranu ancu. Elli sò prima di elli. Perchè, bon, ci sò l'anziani di i Chjami Aghjalesi è po ci sò i ghjovani Chjami Aghjalesi, pudete sciaccamanà. L'altra squadra, Petru Santu Guelfucci, Saveru Bonci è Lisandru Pesce. Bella squadra. È eti da ghjucà contr'à l'anziani. Cuminciemu. Ùn ci hè più rispettu. Digià, emu circatu di fà un putsch per caccialli di u gruppu, ma ùn volenu stà. È po festighjate dunque anch'elli i 40 anni di u gruppu, ùn erate mancu nati di voi, nò? Nò. Nò? Bè, eiu nò. Tù? Nò. Bon, ma quantunque, quantunque, erate previsti. Forse. Cum'è si dicia, cum'è u dicia u pueta, tu étais une lueur dans le regard de ton père à cette époque-là. Oh. Bon, ùn vi presentu micca a me sapientona à mè, a cunniscite forse, Madame Patrizia Gattaceca, mi piace. Ci piace, eh? Ah, quista quì, l'emissione di Sapientoni, hè per voi, eh? Bè, nò, ùn hè micca per mè, hè per tutti, perchè eiu vogliu dì un affare, sò felicissima, perchè si vede quì propiu a lea è l'impurtanza ch'ellu hà avutu u cantu è piunieri cum'è i Chjami Aghjalesi, chì in fin di contu sò 40 anni ch'elli cantanu, ma si sente chì u cantu s'hà da prulungà torna ind'è l'avvene per via di st'eredità. Allez, ghjuchemu, cuminciemu incù a raffica. Eccu a raffica, pà cumincià. Bon, hè simplice, eh? Ci vole à risponde u più prestu pussibule. Appughjate nant'à u funzu, eh? T'avete a risposta, pigliate 20 punti. È basta, hè simplice. Allora, ascultate bè. Tuttu u mondu ghjoca. In u filmu L'Odyssée, chì hè esciutu in u mese d'ottobre in u 2016, quale hè chì ghjucava u cumandante Cousteau? U nome di l'attore? Sò l'anziani. Wilson. Wilson. Lambert Wilson. Lambert Wilson. Po, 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 po. Commandant Cousteau. Ma duve? Risposta bona. Chì fruttu cucinu carnale di u limone o di l'aranciu hà fattu a ricchezza di e famiglie capicursine à a fine di u 19esimu seculu? On se calme, ça va, sò i ghjovani. L'alimea, l'alimea. Alimea. Le cédrat, risposta bona. Nò, nò, sò elli. Sapete chì l'alimea hè statu, a Corsica hè stata, à u 19esimu seculu, u primu pruduttore d'alimea, quantunque, eh. In Capicorsu. In Capicorsu, iè. A Corsica, cù u Capicorsu. Soprattuttu in Capicorsu. In Nonza. Eccu. Nò, hè vera, ci sò sempre e cose. Iè, ci sò sempre e culture, iè. Poi parlà, allez. Vai. Ringrazià vi. Chì cità taliana di a Costa Ligure accoglie ogni annu un festivale di musica famosu? Mai. Sanremo. Sanremo. Risposta bona. Ma cumu vulete fà? Parlà di musica cum'è ellu, L'avemu fattu cù Canta Populu Corsu, sà. Quantunque, eh. Site pistunati. Allora, hè vera chì Sanremu hè un festivale propiu famosu, postu chì hà fattu i successi di i più grandi, Dalida, Laura Pausini, Ricchi e Poveri, sò tutti, anu pigliatu u so successu, u so imbolu, tutti da quì, eh. Hè statu creatu in u 1951. Quantunque, eh. Vabbè. Eccu, ùn capianu nunda, eh? Avete vistu? Oh. Chì hè u ventu chì soffia in ogni paesi? Wow. L'anziani. Muntese. Muntese. Le vent qui souffle dans tous les villages. Risposta bona. U muntese chì soffia in ogni paese. Bon. Tutte dumande faciule per elli. U muntese era ancu, bè, ci saperà dì u nostru amicu Paulu Felice, una rivista literaria, eh? Literaria, iè. Da u 55 à u 72, animata trà l'altru da Petru Ciavatti. È ancu di Casa ch'ella c'era, chì anu fattu u dizziunariu corsu. È chì anu fattu stu dizziunariu, eh? Hè vera, un bellu travagliu. Chì no salutemu. Aghju da andà eiu, eh. Allez, parlemu di sport. Ah. Sport americanu. Ah. C'hè a differenza. Cù chì squadra di basketball, l'americanu Michael Jordan hà guadagnatu sei tituli di campioni NBA? I ghjovani. Chicago Bulls. Chicago Bulls. Yeah, you're right. Risposta bona. Ma voi cridete, quì ci hè a cultura in veru. È cumu? Vidaremu pà l'ultima dumanda di sta raffica. Bon, s'è vo sintite cantà Sottu à lu ponte ci luce la luna di Petru Santu Leca d'Arbori, ascultate una... Chì generu di, chì generu di cantu? Generu di cantu. Petru Santu. Cum'era a cosa? S'è vo sentite cantà Sottu à lu ponte, una nanna, una nanna. Una nanna, una nanna, risposta bona. Sottu à lu ponte, ancu, bon, Leca è u cumpunitore era Teo Lacuire, eh? Mai. Eccu. U cumpunitore era Teo Lacuire. Teo Lacuire chì l'hà fatta, iè, eh? Sarà. Ma eiu a cunnosci questa? Tè u cogliu. Facci un pocu, facci un picculu stracciu. Sottu à u ponte. Sottu à u ponte di u Dragò. Aiò, cantateci un passu, è simu quì. Sottu à lu ponte ci luce a luna, ma stelle in celu ùn ne manca manc'una. Dormi, dormi puru, voilà. Bravi. A voce in Asica, eh? 20 punti. Muntagnola, alta. 20 punti per noi, per canzone. Nò, 60 punti quantunque, dai, 60 punti. È di quantu? Attenti, va. 60 punti dinò. On lâche rien. Ghjuchemu à Varia Via. Eccu, à Varia Via. Dunque, una dumanda è trè pussibilità di risponde. Emu da cumincià incù l'anziani. Ci hè un rispettu, eh. È di parità, di parità. Dunque, ascultate, una dumanda è po ascultate e pruposte di... Per risponde? Un minutu? Nò, nò, riflettite appena 20 secondi, v'aghju da fà trè pruposte. 10, allez, ascultate. Oh, in più, ci vole à cumplettà u pruverbiu: vesti un zappone. Allora, vesti un zappone, pare un barone. Vesti un zappone, pare un cuglione. Un chè? Un cuglione. Un cuglione. Vesti un zappone, pare un fanfarone. Barone. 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 I baroni di l'Aghja. Barone. Barone. Risposta bona. Barone. 20 punti. Barone. Baroni di l'Aghja. À i ghjovani. Ci vole à capià nunda, eh? Prima d'esse u capimachja di l'indipendenza indiana, chì era u mistieru di Gandhi? Allora, era Gandhi avucatu, medicu o allora ghjurnalistu? Medicu, nò? Le métier de Gandhi, la profession de Gandhi. On commence par le 23. Il était avocat, médecin ou journaliste ? Médecin. Ouais. Allez, medicu. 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 Eh nò. Eh nò. Era avucatu. Avucatu. Era avucatu. È perchè hè statu presidente, un omu di parolla, eh? Perchè s'ellu era statu medicu, hà curatu tutta a ghjente malata quallà, u corciu. Quì a risposta face veramente male. Avucatu, hà fattu i so studii in Inghilterra, eh? Hè partutu à 18 anni è dopu hè vultatu ind'u u so paese, dopu i so studii. Oh, si passa bè per avà, eh? Cuntinuate cusì, ancu sta terza dumanda. Chì hè a cima più alta d'Italia? Trà. Allora, trà a punta di a Marmolada, di e Dolomite, eh? A punta di u Fornu o u Monte Biancu? U Monte Biancu. J'ai trouvé, u Monte Biancu. Monte Biancu. Face parte di a Francia è di l'Italia. Mi pare. Hè unu di i più alti di... Ci hè a riflessione quì, eh? Risposta bona. Unu di i più alti d'Europa, d'Europa. Eh bè, di sicuru, eh. Un monte cumunu à a Francia è à l'Italia, eh. Hè unu di i più alti d'Europa. Hè unu di i più alti d'Europa. E Dolomite sò assai menu alte è u monte di u Fornu ùn hè micca in Italia. L'ultima dumanda. Allez. Induve hè a statula di Pasquale Paoli in Londra? Allora, si trova. Bon, allez, in l'abbazia di Westminster, in a vechja chjesa di San Brancaziu, allora in a cattedrale di San Paulu. Dunque, dite. Sempre in Inghilterra. Westminster. Manca u azardu, eh. L'aghju vista. Ah, è cumu? L'avete vista? Risposta bona, risposta bona. Ùn hè micca una statula, hè un bustu, eh. Solu pigliatu quì, eh. Ci hè una cerimonia. C'est pareil. Nò, nò, nò. Un buste, c'est un buste. Hè l'ala di i pueti. Chì, allora, Petru Santu, sì statu quallà, tutti l'anni ci hè una cerimonia chì cummemureghja ghjustappuntu à Pasquale Paoli in Westminster. Ùn la sò. L'inglesi a facenu tutti l'anni, ogni annu. Ma a facenu in San Brancaziu. Sta cummemurazione ind'è a vechja chjesa di San Brancaziu, iè. I nostri giovani di Chjami Aghjalesi, 60 punti, bravi! Eccu. È l'anziani? 120. 130, magari. Et qu'est-ce qu'on va négocier ou quoi ? 120 punti, site in testa. Allez, emu da salutà i vostri sustenitori di sta sera. On a une partie de l'école primaire des Jardins de l'Empereur à Ajaccio. On peut les applaudir. Et puis, petite partie de l'école primaire de Bastelica. Salute, on peut les applaudir aussi. À ringrazià vi d'esse cun noi. Hè ora di ghjucà à Trappula. À Trappula, dumande preparate da e squadre. Dunque, i ghjovani, ete da pruvà di fà cascà in a trappula l'anziani. Ci hè più rispettu, ah? Dunque, rispundite bè, pigliate 40 punti, ma s'è vi sbagliate, piglianu elli 20 punti. Ça va. 20 solu. 20 solu. Ça va. Ça va. Ça va, allora, bè, c'est plus simple de pas répondre que de répondre. Match nul. Match nul. Bellu rigalu. Allora, cunniscite i Chjami Aghjalesi? Di vista. Ah? Appenuccia. Allora, date tutti i tituli. Nò, allez, ottu, ottu, allez, almenu ottu tituli di e canzone presente nant'à u primu discu di i Chjami Aghjalesi, nant'à u sottu di a storia. Allora, quandu dicu ottu. È ottu. Ah, è ottu, eh, ottu. Una fata. Una fata. A mio muntagna. A mio muntagna. Aspettate, quista quì l'aghju. Creanza. È l'aghju anche di là. E prigione francese. E cellule francese. E cellule francese. Prigione francese, ça marche aussi. Dopu c'era Da Culandia à su mare, ancu à l'ochji chjusi. Da Culandia à su mare. L'aghju. Quella di Filippu. È... Vechjacciu, nò, nò. Nò, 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 nò. Sunata à tempu à tè, nò? Alors. Nò, nò. On sécherait sur son propre album. Ah? Quantu ne manca? Ùn n'avete chè cinque, Stamane mi sò scitatu, c'est celle di Fondacci. Faut le titre. Aiò, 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 aiò. Non, c'est pas celle-là. Avete chè cinque quì, eh? È u tempu passa. È u tempu hè passatu, eh. Bon, eh ben, voilà. Ah, nò, ùn l'avete micca, allez. Allez. Ah, Assassini. Oh. Di memoria, di memoria. Allora, Paghjella, Trà le sponde, Sporanu, Lotta si chjama vita, Musichella. Ah. Oh, Musichella. Enfin. Tutti i tubes. Ùn l'anu micca trovu. Ça, c'est beau, hein. Anu fattu una bella trappula. Bella trappula, eh. Chapeau. Cun tuttu u discu. On peut pas dire qu'on n'a pas été fair-play, en plus. Quasi, eh. Quasi 40 anni. 39. Hè truvabile. 79. 79. Questa hè una trappula scritta da Paulu Felice, eh? Eh, bè. Ouais, mais bon. Ti ringraziu. Allora. Il faut la faire, sinon ça fait plus facile pour eux. Una statuletta truvata fendu sbuliche da e parte di a Grossa, in un locu dettu Campu Fiureddu, hè cusì ch'ellu si dice? Campu Fiureddu. Campu Fiureddu. Esposta à u British Museum di Londra, riprisenta à tempu l'omu è a donna. Li si hè datu un nome chì in latinu si traduce da Magna Mater. Magna Mater. Ma in corsu, chì hè stu nome? Mamma. Và, và. Unu hè faciule à truvà, è l'altru hè duru. Appena. Ci n'hè dui. Magna Mater. Magna Mater. In corsu. Ci hè da dumandà un affare cusì. Difficiule. Terra madre. Terra madre, terra mamma. Ùn hè presque, per piglià i so punti persi, eh. C'est un peu dur, hein. Non, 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 pas du tout. On a été, non, on a été plus fair. Allora. Bon, ma voi site stati intrappulati, nò, di tutta manera. I giovani di Chjami Aghjalesi, 80 punti, ma l'anziani sò in testa incù 140 punti, bravi! Allez, ghjuchemu à u sciappacapu. Allora, u sciappacapu. Sciappacapu, cinque indizii. S'è truvate, s'è avete un'idea, u primu indiziu, pigliate 60 punti, è po dopu cacciemu 10 punti à ogni indiziu. Bon, s'è avete un'idea, 40, pas tout de suite. Appughjate nant'à u funzu è mi fate una pruposta, ma ùn si perde nunda, eh. 60, 40 è 20. Eccu. 60, 50, 40, 30, Ah, bon, sì. 10 à 10. 10, 10. 10 à 10. 10 per 10. Vabbè, vabbè. Eccu. S'è avete un'idea? Ma appughjemu, eh. Appughjate, s'è avete un'idea. Bon, s'è no ci sbagliemu, piglianu subitu i punti. Nò, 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 ùn risicate nunda. Bon, ci vole à truvà qualcosa o qualchissia. Ascultate u primu indiziu di Patrizia. Eiu li dicu qualchissia, micca qualcosa. Qualchì volta, per ridesine di qualchissia si dice sì natu vechju. Eh? Eiu sò morta giovana, stendumi vechja vechja. Sò morta giovana, stendumi vechja vechja. Sò morta giovana. Je suis morte jeune tout en restant très vieille. Avete un'idea? A donna di Bunifaziu. A donna di Bunifaziu. Perchè? Perchè ella hè giovana è hè stata vechja. Hè morta face un pezzu. Perchè ve Perchè era giovana, enfin. Hè morta giovana. Ella avia 30 anni, ùn era micca giovana giovana, ma... 35. Dunque, u primu indiziu, 60 punti, 60 punti, s'è a risposta hè bona, sò per i Chjami Aghjalesi, ma i giovani, è a risposta hè bona. Ça, c'est beau. Bon, bon, ci vole à pruvà, eh. Bon, à tempu, à tempu hà ragiò. À tempu hà ragiò Paulu Felice. Paulu Felice, perchè 35 anni à l'epica era vechja, era propiu vechja, eh. Era inferma in più. Era inferma, malata, misurava 1 metru è 55. 50 punti, nò? Eh? Nò? 60 punti. Eccu. È dunque. Iè, allora, sapete chì hè morta d'una malatia pruvucata da un dente fragicu, eh? Dunque, hè morta per via d'un dente. È dunque, si sà chì hè stata scuperta in u 72, in una sapara di Bunifaziu, da Francescu Lanfranchi è a so squadra, è avà, a donna di Bunifaziu, ùn hè più in Bunifaziu, ma hè andata in Livia. Livia. Eh? Francesca s'hà purtata in casa. Avete capitu? Hà fattu, eh? Sapete tuttu, eh? À sta vechja giovana. Allez. Avete 140 punti, dunque. Ma t'ani 170 punti i giovani, sò i nostri sapientoni di stasera. On est par terre, nous a tués. Déjà. Eh? Oh, ùn ci hè più rispettu, eh? Ma ci sò i rigali pà tuttu u mondu. Cù a Fnac d'Aiacciu è Wiko, i trè vincitori anu da stà in cunnessione. Ognunu si vince un telefoninu è una carta di rigali. L'altri s'anu da pudè liccà cù una sporta per omu di prudutti nustrali di Charles Antona. Eccu, è hè statu un piacè di ghjucà ancu i Chjami Aghjalesi, chì festighjeghjanu quist'annu i so 40 anni, sarete à u Teatru di Bastia u mese di marzu. I femu cantà? 24 è 25 di marzu. Eccu, hè presu l'appuntamentu. Ringraziu di novu u publicu è i ghjovani di a scola di l'Empereur Ajaccio è di a scola di Bastelica. Nous, on va se dire au revoir, ma t'avemu i Chjami Aghjalesi. Venite puru, cantateci qualcosa è noi ci ritruvaremu da quì à pocu nant'à Via Stella. Ciao! Movida!